Мои друзья! Меня зовут Айдер Меметов. Давайте изучать крымско-татарский язык вместе! Знакомьтесь, это юный блогер Айдер Меметов. У него свой YouTube-канал и блог в Instagram, куда он выкладывает уроки крымско-татарского языка. Başta men dostlarıma video yollap başladım. Soñ özümniñ kanalımnı açtım ve anda videolar yerleştirdim. Birinci künde podpisçikler 120gece çoqlaştı. Birinciden menim maqsadım edi dostlarımnı qırımtatar tiline meraqlandırmağa. Soñ men Instagramda da saifeni yaraştım. Birinci künde podpisçikler 150gece çoqlaştı. Men pek ayretlendim ve pek quvandım. Men istedim, nasıl misal başqa milletler, azerbaycanlar, ermenler, öz ara ana tilinde laf etkeni. Видеоролики для своего блога Айдер полностью делает сам. Men tapam armançıqta, kitaplarda ve luğatlarda. Soñ men yapam stsenariy, soñ yapıla video, montaj ve yollayım YouTubeğa ve Instagramğa. Айдер изучает крымско-татарский язык в школе, но, конечно, самое главное то, что дома звучит крымско-татарская речь. Eñ çoq men laf etem bitanen ve qartbabanen. Meni bita olğan edi qırımtatar oca. 40 yıl. Монтажу Айдер обучился сам, освоив специальные программы. Кроме этого, он увлекается программированием и участвует в конкурсах. Свой ноутбук он выиграл на одном из них. Но это не все увлечения Айдера Меметова. Men de kubik Rubikni cıyam. Vaqıtqa taymer qoyıp, vaqıtnı belgileyim. Ve er vaqıt yañı rekordlar qoyam. Главная поддержка Айдера – его семья, которая радуется каждому его успеху. Nu, çoqusını özü yapa. Kimerde bir, pek az vaqıtlar, kimerde bir, nu, yardım etemiz elbet. Çoqusı özünden. Ebet, pek ğururlanam. O qadar yapa, körem men, başı belli, bellesem az vaqıt keçken soñ belkim yahşıca olur. Biz qorantada tatar tilinde tırışamız laf etmege. Kimerde bir çıqa elbet o sözler, biz tırışamız azca olsun rus tili. Qapısta, kapusta, soğan, luk, hıyar, огурец. Айдер Меметов только начинает развивать свой блог. В будущем он хочет усовершенствовать навыки монтажа и делать ролики еще лучше.